Johnson from Unlew and Anthony Nolan from Kilmantown. We're getting Míle fáilte Craobh is deag go dtí an Uaimh agus an Cluiche Leathcheannais seo idir a bhí agus Páile clia sa cumar de scríomh faoi fiche a Google Lion beo ar Spórt TG Cahar ar YouTube agus tróna galanta an seo a chairde géal agus na firne an mí ar a Páirc ag deanú ré le tuairt faoin ciblann seo an gréanach soltú an nuasaín agus dromcha galanta an mí sin inniu agus bra fórsteine fáhanne Peile a galanta agus Peile gastam a bhecamid sin inniu bé luair orin agus scafte más ar beg Páile is deachan seo inniu ach an hainún sin tá sé Laighean sé is dóithe agus am tééis so tá sé bh cibhirte sa bhála a sulas agin goite bh buin solt as an duine agus a concastea ar an cluiche ag an am cíarna mar tá méid deanna go mé festa an seo as ar ggóir inniu agus ar an teachtastea higann cluiche seo Páile clia ag teachtastea agus iad ag críicnú ag bar grúpa sacusan le buana in iad an Uaimh an Lú agus Kilwantain ach bhí ar a bhí córsna sacu an íor bhí a bhúlú hanáit a eilema in san cluiche Leathcheannais seo. Mar sin de angimuid ar na firne solagin siad am an caihan seo agus tosáimmuid leis an bhí ar dúspáire an ar an Páile an seo. Billy Hogan ag seaú is deach ins na cúil dóibh an acht agus lína leancúil Brian O'Halloran, Liam Kelly agus Athleháin in san Corneal i gifir a cahar an déag Conor Ennis ag teachtamá agus Cillian Smith ag golasteach ina áid. An sin in san lína lechúil Brian O'Reilly, John O'Regan agus John Finnerty agus is deach a Lárna Páirc cibhadamá fáhanne Jack Kinloch minar in faoi in fiche hían agus fuinte fáte agus in san cluiche Canis an sin agus Conor Gray in íonach leisin. An lína láthosaí far eile an súlgéir a chuineal ar an achtan seo na Kieran Coffey le aha trim agus an cluiche agus in san cluiche Cahar Canis. Owen Frean captain na firne agus Liam Stafford an mí ar an scíhan agus an lína landhosaí an seo Sean Leonard, Oisín Keogh agus Alan Bowden agus na Páile clia ag toisteach le Andrew Smith is tí mar chúl Maire ón O'Connor Flanagan a gifir a dá agus cefad am fáhanne an lán cúlaí Theo Clancy far a win bon ile éan le chilmachoda im léana Evan Nugent ag críicnú an lína lán cún. An lína láthosaí Alex Gavin, Darren McGrath agus Dan O'Leary agus Bertrand Club Céanna. Common na scéire an sin Ethan Dunn agus Greg McEnany is tí Lárna Páirc. Conor Dolan, Luke Ward agus Tom Brenna an sin in san lína láthosaí agus lína landhosaí Ross Keogh agus Luke Branna hunkamach fan a honne agus a críicnú far eile as cilmachada as na croci a win bun eile airn an sin im lína Dara Dempsey sin a fuair trí fointe an éidir Uaimh in sna competition sna bartí an sin agus muid ag teachta fríd. Agus stoppa muid bommit an seo tróna galanta an seo agus daine ag seaú fáhanne ó an na bhíon. Sinné tróna galanta an seo in san Uaimh agus na firne ag deanú ré golasteach ag áit na sacu agus muidir ré le túsa chuir leis an cluiche Leathcheannais seo faoifithe an seo a guga Lion tróna galanta agus níl áitribbí níos fearr le bheith gimmert Peile agus goncar cluichí Peile ná an seo inniu in atmosfér galanta beg an seo agus daoine ag bailú isteach de réir chéile le honcar an cluiche seo caiimé adhaid níos mó Páile clia ag pilú isteach an seo a nach le honc arthú agus condéna mí an seo a ggó am an arca a chéile. Na firne just ag tógáil áit na sacu agus an réiteir a bheits agin in san cluiche seo aniu na David Hickey agus na firne i ggurí áit bhainte má in san cluiche Canis sin agus bé orthú feile má níos muile idir Laois agus Kildare céhés an éana gló agus an cluiche sin ag toisteacht ag Laighean a seach. Na firne ré agus Virginia ré an seo agus tásúlas agin cluiche brach léile a má as ar ggóir agus daoine a chur aithne ar a chéile golú in san well go dtí gur thosaí an cluiche ar an lína anis. Artan air ag an túsan sin na condéna mí
An éiread curtha maithan sin go dtí John O'Regan ag tacht hon tosaí an léithroid inis chun na mí bailú. Kieran Caulfield ar an léithroid. Fartínta contar seo ínta maid a chun na mí go dtí seom léana. Curtha má go dtí an scéhan agus an bhí ar an Untitled seo Cillian Smith fánar a hanagus teachan sin. Sean Leonard an léithroid curtha agus in is tí iirecht an céad iirecht an Cluiche seo agus curtha thar an Tráchtaire agus puinte ínta luúin san Cluiche seo ó Sean Leonard. Tógáil ínta an sin ó chun na mí agus capú ar dóil ar na Páirc orthú an túsa chur leis an Cluiche seo agus sima golóir a bhir a seach déag Cillian Smith ag brúhan tosaí. Briste maithan sin go dtí an tíomh lína go bhar na sin Conor Gray agus an kick tíomh lína sin fáite ag bailí clia. An gí dóid an gí ag séidú ná tá sé le bailí clia san céad lá agus Master Láidir an muon sin ar a Páirc agus a séidú is te go dtí an croc an seo san Uaimh. Bailí clia ag tearfrid an ár agus bailí luúin san Cluiche seo deas sin acain. Dí chu ráith ar a chéile is te go dtí an cóirne leis an léithroid. Bailí clia ar nonsaí. Fríd na láhan is agus an bhí inis I géirí ifrithe ail siar an sin Liam Kelly teachta seo leis an cibhla sin agus fáil bronta sin ag réiteoir David Hickey agus deis ag bailí clia an céad scóir an Cluiche sin amsú agus ag brúchan tosaí sin Alan Dara Dempsey farchail me chuda agus iirecht deanta agus an léithroid amsú ag an fáil sin ag teachtas te agus a tóirt deis an seo de Ross Cio an céad puinte do bailí clia a amsú agus leis an gí tá méid deanú le cór na gíthe go mééis seo ina chuidú aige an cion seo chur thar an trasna. Cio leis an iirecht. Ar an citág agus críicnithe agus slachtúir agus an thar an trasna an céad puinte fáite agus an cicsaíar sin agus é deanta go maiid aige. Bé ar an lean coolí Liam Kelly bheith ionta chuir amachfan iirecht agus na cibhlann ag teachtas te de réir a chéile. Cion ísle mag dtí an Páirc agus capú ionta sin a Conor Gray. An bhí ar an Untitled seo agus é gascoilte má rih Cillian Smith ag teacht an tosaí a réist agus Sean Leonard leis an léithroid agus iirecht ag teachtas te agus Leonard. Sínse an talú agus kickstíar fáite te agus an inne capú ar dóid fáite Conor Gray ar na Páirc agus an Cóimir sin idir a híana agus Cillian Smith go dtí seo in san Cluiche ag mar teannach ar dóibh an bhí ar an tíomh sin faoin teastan an seo agus Sean Leonard ionta thomí a thuil a feicáil in san Cluiche seo agus ní bhhain margheall ar an stíl grúga teige ach margheall ar na rúthar atá sé híana ag deanú chun tosaí an sin le deisna a chruthú a chun na mí agus ón fréon captain na Ferne an bhí ar imime an lína medar is fi hen seo leis an cion seo a chuiriste in éirecht. Níiad na gíthe agus deanta go maiid hegus sin agus curtha thar an trasna agus an darna fuinte fáite in sin ag chun na mí agus an iirecht in sin agus an brúhan tosaí go gasta leis an léithroid. Agus an léithroid teachtas teach ar Páirc agus David Hickey mítheasta faúra sin agus well is táithe níl duine bí ar chuúil na chuúil an sin a dhéanú agus na muir chuúil is dóithe is cionntaí an tam sin léithroid buinte an sin go maiid ag gcóna Conor Flanagan é deanna go maiid hen sin agus brú iontathe teachtas teach an sin ó chun na mí léithroid fráitiúir á seacu teachtas teach Kieran Caulfield ar an Untitled Caulfield ó an saoil Caulfield a rééis ar a citág agus a tiontu is teach an sin an landtosí ar an léithroid réachtas teach agus saoil iontathe sin a Washington Cio ag an coolbair Andrew Smith ag teach am á bhí ar bheith Muscail sin ar na baracíní mar coppla iirecht a teach sin á sin Cio ag a dearú ach an saoil deanta ag Andrew Smith an sin agus abalta an cion sin agus an contúirt a glanó má go dtí an tíhheile den Páirc agus inis deis ag bailí clia teacht an tosaí ach an bhí contúirte go leor go dtí seo in san Cluiche agus iad sanna tá ag tógáil na céisne do bailí clia agus iad sanna tá ag teacht an tosaí go gasta leis an léithroideach an iirecht teachtas teach sin ó Kieran Caulfield leis an G halú a dhéanú. Bailí clia inis ar an léithroid Theo Clancy a gahrú trón na léithroide go dtí lear na Páirc an bhí inis Téite mis te ag mion cosanta sacasin agus ó Conor Flanagan teacht an tosaí inis deis inis an tá sé abla scíú leis an cion seo curtha is te an sin ó Luke Ward agus é gáil amach ar chlé agus ar fóríl an céad fóríl an sin ag bailí clia in san Cluiche seo a go rísteile Suntasa an dóid gur hitin bhí is te an sin agus couple of puinte fáte agus an fuinte gur hitte is te hin san mion cosanta sin a go rísteile bhí bailí clia abal teach frí an lá an sin Luke Ward bhí sé Master sí an sin nuair a thug sin de sin.
Kick má hela a ríiste dró Conor Gray agus an írí seo buinte bailile lí am muon sin faoin seastan. Cibhlann sianta agus dínig golas teachan sin an arca chéile ach David Hickey ra láfar an talú. An bhíonis leis an léithróid John O'Regan, Jackton Tussey, Réis Caulfield. Agus an bhíonis tógáil de réir chéile. Teanta go móin sin ó hallar ar léithróid Jackton Tussey, buinte sú just an spáas ar fad agus sásta a leachnóma go dtí an tíomhlíne agus ag teachtar as go dtí Caulfield in san lár. Spáas a go tíomhheile an Páirc agus bé an bhí géirí an spá seo úsid mas féidir an imimetir fad faoin seastan sin. Teachtan Tussey fríon leis an léithróid, fríd an lár. Irecht an isir yes. Ag teachtas deach agus an iireach sin ag galama ar chlé agus ar fóríl. Céad fóríl faite ag condinimí an seo go luúin san chluthe seo. Sé bhhaimite armathe an seo. Jafuinte condinimí pointe bhain ag bailí lí. Cibhlann tínta lár na Páirc an sin agus an cibhlann sin buinte ag condinimí ag Bran O'Reilly Teachtan Tussey fríon éis agus léithróid ísisiil curtha teaige agus deanta go móid an sin ag gásin ceo. Teantu is deap Berchastí an Máirt agus an fáil sin buinte sin ag gásin ceo é golthaigh a talú Berchastí Tráchtaire agus an réiteoir rá go raibh cicsíir buinte agus tiltte go móid an sin. Ásin ceo a rísteile ínta contarte an Lean Tussey ag teachta má ach an léithróid a bhí ag teachtas teaige ínta móid agus prabó bhain na stíhanna hocht dóigur hontaí sé ínta móid Berchig teachtas teathir agus ag gáil chun talú ní ró. An darna ré ag Hickey ach an cicsíir sin a bhrunú. Fríon inis captain na Frinne in éiad na gaotha a ríist. Ach deanta go móid aige gan Jack Raptor B agus curtha haar an trasnan an sin ag ón fríon an darna cion fáite agus an instant chluthe seo seacht bhhaimite agus a bhí fuinte an Tussey 3 pointe in éidean a chéan agus be John McCarthy ínta sásta banisteoir na Frinne an dóid gur chosaí an bhí an chluthe seo. It's an ag brú suasar an cicamach an is agus chur an iireachtas teach brú suas a dhéanú ach deanta go móid ag coolbaire an sin Andrew Smith gro sé habal den cion sin a feicúma bhaile clí ag teachtar an onsaí inis. Léithróid ganta curthas deach agus tiontú agus an gantaí sin a tarnaí ag condinimí an sin ach iireachtas teach an sin Có Luke Brana agus Creekney agus slackward ag Brana char an trasnan hon céad pointes agus in aisle agus an réiteoir David Hickey ag toch bontáiste faoi gá an sin do Luke Branach mar an iireachta teachtas deach Luke Liam Kelly hon stop a chur leis go méid lecha ag tarantir an gansaí ach Brana abalta stroicú rá agus an cion sin a Creekney. Agus í lár na Páirc éis ach deanta go móid Caulfield agus Gramú leis agus a gáil fríd an lár Caulfield leis síon na sala leis i brú an Tussey abal na nascúin sin le Fríon. Fríon tó an dóir sé faoin iireach nó blocaid teachtas te ach Fríon a ríiste an léithróid. Sásta go fríd na láhainis. An bhí ag tógáil de réir chéile cinlachar an léithróid agus a gáil siar gan Leonard. Leonard anis. Má go dtí an tíomh leisin. An bhíon is le trúr agus ceathar fága an leasachas an ach iad san ag brú an Tussey an is agus iireachta i teachtas te. Bé ar thuh sismideá leis an cion seo fríon a ríist. Ínta leidir an léithróid agus abal a sealamh a Conall sin ainún iireachta i teachtas te ach a ríist eile an brú a bhí curthas teathir chuir sé leabh ar an léithróid ar an talú agus sealamh ag bailí clia. Ethan don leis an léithróid. Deanta go móid aige abal de Bowden a chur amachas a bhela ag teach fríd inis Luke Ward chur amach go dtí an tíomhlíon agasan agus an bhí ag teitmas teach go dtí mion cosanta sacusan agus déis ag bailí clia Teachtan Tussey. Deanta go móid ag sealamh connethe ag Gavan an sin. Gavan ar an léithróid. Go géirí an léithróid a churas teach níl réan agasan agus an sin léithróid de Dólan. Dólan na Teachtan Tussey. Captain na Frinne agus cosíoch deanta agus an go slackward Teachtan Tussey a rééis díireacht an is teachtas te ó Dólan agus curtha harthan trasdan an sin ag Conor Dólan captain na Frinne agus sin fragra ionta inné coppla bommate a bhí ag condinimí agus iad an uachta réime an seo Dólan ag teach fríd sin cosíoch ganta deanta agasan agus abalta an cion sin a Creeknú cruthí aige héan agus deanta aige héan agus capú ionta hin sin a lár na Páirc ag Greg McAnany léithróid curthas te agasan den ar rinne stíon seo ach é just char an sin Dara Dempsey agus Roard Dawson Jé sé condinimí inis tógáil amach agus
Brú chutha teach bailí clia béar bheith curama ag tógáil ma as an chúlann seo leis an léithreid ag teanta go fíorhhaid ag Theo Clancy sin ag Liam Kelly sin teach má leis an léithreid chun míana is ar nonsaí Brano Haller an ar an léithreid Cillian Smith teach an tosaí chun mí deanna go máid sealah a Conall sin Liam Stafford gang suas an isis takeíocht de teach ó Lárna Páirc Gray, Brú Fríd, an dóirí sé fan iirecht, tóirthaí cinse agus an iirecht seo ó Gray teachtas te agus ar híomh na laibh a chlé agus ar an fóríl agus sin an darnachan ar fóríl ag chun míach caiimmuid chus a recnaid ggóil siad a cicáil isteach an seo agus gí bra láidir an seo ach a rí seala an glúiseacht ag teacht ó Lárna Páirc an rud is suntasaí an sin agus an takeíocht ag teacht ó Lárna Páirc bisiad sásta fiú sin. Bailí clí ar an onsaí. Frís Lárna Páirc agus an léithreid tucar a hiúil an éirí sin Caulfield léithreid curtha teag Caulfield in san spás an sin ceó ar an léithreid rí teala gurí bailachí an fríd ceó ar an onsaí agus iireachta teachtas teachan sin í róise gúil na gúil ceoach teisiim chun talú a ríist agus cibhlint bra fysicúil ag teachtas teachan sin ó gavan sílam an éirí sin agus an kickstíir sin tiltte agus sin buinte ag ásin ceó ach a rí seala far ínta contaite má bhain sé an léithreid abalta damasté dheanú tá sé fysicúil mór láidir agus i gurí balas ag a bhrú fríd rudarin sé an tam sin sásta glacu leis an is a golácht agus é golhan talú leis an cion sin a bhain agus de seala a thuirt do ón phríon. Cion Master Jacker just ar imil an díon seo agus gaí mar atá phríon leis an kicksíir agus na muir chúil a gangar tá sé Master ard agus córa adrathú an sin ach tá sé sásta an bhrata ardú an sin agus Conall a fáte ag phríon an tríú cion ó kickan na séar a fáte agus sin ach na kickan na séar sin is dóithe ag teacht agus ag bailú marall ar an iireachta tá ásin ceó chutha isteach kickan agus í Lárna Páirc spás allhór an sin agus fáte go maiid ag Andrew Smith léithreid isteach an Conall an is Luke Branach gurí bailachí anú isteach dan sé sin ar an kitág agus é ag teacht isteach ón bhreanaí ach é golama ar dheis agus ar fóríl ach a rísteala leíonn sé sin an contarte táin má tá bailí clia Andrew Smith abalta an léithreid a chur má insan na spás na sin tá bránachas tíon sin agus deanna sé damasté má bhain sé an spás agus má bhain sé an léithreid ceartaiste. Gré buinte agus an beidir an tríú ceann cearthú ceann fáte ag a Lárna Páirc. An bhí deanna go maiid John Finnerty ar an léithreid tóiste go má go dtí an tíomh agasan agus Cillian Smith far a hanagus teach mar far anad ag deanú an damasте ar an tíomh sin den Páirc. Alú Biden ar an léithreid agus Birch is tí agus cosint teanta go maiid ag bailí clíonn sin an bhí agus an rúthir teacht ó Lárna Páirc an sin ó Cinlach ach bhí ar gol siar an sin go dtí Leonard agus amach go dtí Finnerty a ríist far a chosaí an Cluiche seo brúigh teachtas teach agus an cúldáras ag a béir bheith cuaramach teanta go maiid ag a Caulfield. Dé dhéana sé leis. sé gangus teach agus trúr hartar chuníonn sé sealamh agus teanta go maiid Caulfield agus luas leisin na sala leisin agus an spáisin dristeigh bailí clí dristeigh go maiid hacu ach an glan culíon is Liam Kelly teach fríd an lár pás chutha teachan sin go dtí landthosaí ach buinte go maiid sin ag bailí clí agus sár chosin teanta acusin is tíon sin ag an lína lán cúil acusin agus an gná anis an spás chutha teach Branach leis híon duine ar gine agus síte an talú hiici leis an lábh an ardse agus béar golasteach agus béar chun mí bhí ionta cuaramá John McCarthy tá méid deanna go mééis sin nervha seo an dóibh an cinne seo a gáil mar is dóithe go teach go leis carta dú a bhronú an seo bhí Branach teanta is teach bhí sé leis híon bhí sé ar an duine dearna golasteach drón na chúlann sin agus sílam gur lábh a hanangé an talúin sin tá sé sínte górtaithe ar an talú agus an réiteoir David Hickey Géirí focail a bheith aige leis na cosantóiríonn sin agus go hairithe Bran ó Halloran fan iireach sin le stoppa chur le Luke Branach. Is dóthaí go teach le rá bhí sé cliste go leabhar ó híú cosantóirí an stoppa chur le Branach Máirt a mar rud gur bhfuair sé sealamhar an léithreid sin bhí sé is tí an sin leis híon duine ar rinne agus an tíon duine a bheith le bulú agus is tíon sin na Billy Hogan is tí mar chuil baire ag chundé na mí agus ní bheith banastóirí na mí agus Jim Lehan sásta agus an landthosaí síse ar an talú Luke Branach chéarna far gur féidir leis an damasте a dhéanam a bhain sé an léithreid ceartaiste mar tá jaafhainte déag fáte agus in san commartas go dtí seo in na grúpaí ar fad agus má bhain sé an deistas tíon sin go leis damaste dhéanam.
agus David Hickey agus a caiintin sin le Conor Gray agus tá sé gurí Everthe a gail sílam an muon sin ar a fác agus gurí an duine cearta amsú mar thugó leis carta a bhronústíon sin go first. Ach, be sé seo go maiid fáinne chun mí mar tá cóna gíthe agus an codú sin ag bailí lí in san céad lehan seo agus chun mí ag gimmert go maiid in san céad ceathrú den cléthe seo tá si puinte bhain an tosaí an ainion cúg na gíthe agus an takeíoh sin atá ag bailí lí agus deanhí sé seo agus be sé seo i gíthe te ag cuasaí ama so be si san Master Sásta na himróí míon sin na ghlacu Johanna ar board. Agus tá sé dí mar tá sé Master Ché ní muid clachtathe leis an teocht fan am seo bliana Ciricéim déag agus muidir teachtaiste ar farcan seo inniu tróna. Is dóithe thugad le rá go sé cosa le tróna bra saoirí an seo agus níl a garbí níos fearr na bheith gongamach ar cuasaí Peile an seo agus daine caiithú tílíonne bhhain agus atmosfér saoirí agus uachta roiitear ar díal agus muid ag teachta is te agus blaisiú den saoirú deirsid. Is dóithe ar túna hamseir go bhfuil an ggéhrú ag teachta rééis agus Caiimiid bheith ardla faúda sin ach sin é tá jeú chutha leis an iireach seo. Don ihe nachta ag Luke Branach agus é gimachta amach ón farc agus tá sin ina buile ionta trom de achlí an seo agus é gáirtaithe sin agus ag fáil codú imacht an farc. Tá mé deanú gur glúan sega beidir a bhíon ar bhí sé tiitim chun talamhann sin agus gáirtúin sin agus ní mai sin eáile ar chorabí Luke Branach a gimachta den farc agus Bert is tí a codú leis agus Gynnig Ian Iris is cosol go gai imróí bhénta cuama agus cruisiid agus dóite gáirtaithe ar imróí na lethe seo tá méid deanú gur sin búrú atá ar Jim Laighean agus ar Luke Branach chéan agus é i gáil hegatíh lína agus jazz an bula bosin a chluisteil agus é ag gimach den farc. Anis deis ag bailí lí an cic sir a chríicnú agus a chur thar an trasna. David Hickey bogu Imrói hart an sin ará go siad rá chungracht an leithroid. Búta sí galanta an sin gáil an sin ag an tosaí agus an iarach sin ag teachtas deathmhuaí agus chutha char an trasna agus an pointe sin bhaite ag Dara Dempsey tá ag deanú agus first é anú amachchan seo mar ealar na búta sí tá sé caiithú ach an amna caiimiid fanachadí go jontaíonn sé grim le iver sega acail agus iver a cúteag bhí an nói agus an pointe sin ón cicsí ar fhaite ag Dara Dempsey. Is rí seala clásiaach beidir go raon seo agus leithróid ar iríonn seo chun na mí agus an takeíocht ón gaí sin ag bailí lí a coppla leithróid churas deachanis ag bailí líon seo le codúla chun na mí is dóithir rudaí a bhógu ará agus an leithróid chuama bilí hogan an sin agus Jimmy an leithróid ar seacran ar feadh piasa. Cabí ceá Lar go Lárna Páirca, ceflann sin hen sin Lárna Páirca agus cinlach i ggéirí an argin sin leis an leithróid a bhreistú te go Riley. Cófií leis. Deanta go maiid heige agus arás ag cinlach. Teach tan tosaí far mór Lár Páirca. Cófií listí, mar tá sé abal é amsú, ag deanna sé go maiid ruthir fáite agasan agus ceohanna sé an leithróid. Far mór láideag brú fríd. Is tíon san Lárma tá sé abal é amsú. If an íon Conall Gray agus thar an trasna ag Gray agus buíoch coolan sin ar feadh bommate Gray teacht fríd an lár an cuaimmert idir é híon agus áisiún ceo agus an far mór Lár Páirca ag teacht fríd an lár rihan am ag deanú damaiste an seo a chosint a lí agus pointe fáite ag dearú ag Conall Gray ach chansan sin ag cool ar feadh bommate bhain agus é ag teacht fríd an lár. Bailí lí tóiste agus ag tógáil go máil agus go ré leis an leithróid agus an ceann sin ní ró sé omlan crin agus faoimhrú inis atá siad fáite ag dólan. Má go dtí Dan O'Leary. O'Leary a ríiste ar an leithróid. Gé spás amsú in san lína lán tosaí mas féidir. Dara Dempsey. Fár na múta sí. Teag go dtí an córne agus Mícrin an leithróid sin ag teachta se dró Dempsey an éiri sin agus má. Agus is dóithe an gí sin ag gimmar tunachar ar an leithróid ag teachtas te mar tá si gur baraic leis agus éró láidir ag teachtas te sin coppla iireachtain sin agus baraic leis a golamá ar fóraí agus an crinne sin, well, aspa crinnes ag achlí agus an leithróid gurí golas te.
agus kick am her dóin sin janta Billy Hogan agus faite go mai ag Cófiil in Arna Páirc. Which label shell of a conno ta Aurelian a Shirley Roach took a moy agus in agus air Hugh Lesh na Sala Lesh a state of frame with Tashable de Am shoot free and a Shirley Roach brew free to reached Sheernish Kinlach Caulfield far for Leroy agus Leroy Gantas Jack Kyo Jonto Janish Bird agus Kyo Amshu agus Leroy Free Caulfield Caulfield Rish Leishian Jantaka Moy Costing Sig Bolly Clear Bird Rish Lesh Leroy Sheernish Kinlach Tá farsa bhreis an muir cí ha tá double dé bhgu ríist ón fríanar an léthráid. Agus deanta go maiid ag bailí clia abalta an éireach sin agus nunsaí sin a bhrú siar ó hallar an isis teachtain tosaí. Agus an seo ruthar teach fríd an ár ó Reagan. Cillian Smith, garfu trón a léthráid ar rás go dtí lá na Páirc agus Kinlach. Inis, teach fríd agus a géirí. An duine amsú. An Tráchtaire sin agus an ruthar sin deanta acu teach fríd an lár mas féidir inis Caulfield go fríd an lár Leishian na Sala Leis caiil sé smacht ag go bhfuil dearna agus trúr hartar spoilte clia agus deanta go maiid agus an gur cheisiad náirte agus gur stopsiad an éar sin ach bommate dearna an aspa crinneas sin ag Caulfield ag teach de fríd agus gur caiil sé smachtar an léthráid agus spoilte clia gasta galóir le teachtas te agus bála de trúr a chur hartar chun stoppa chur leis. Deis agus an teach an tosaí Cosn Torna Gossastí ag condamí sin John O'Regan. Tó Gailen Spás, Jeshinish, ag Dempsey. Dempsey leis an Iarach Shaw, ag Dempsey. Agus golama yesh agus fóríl. Agus Conall and Tríú Cion fóríl ag Achlia. Insan Céad Laighean Shaw, Dempsey, ní bheith sé sásta leis an Iarach sin ag teachtas te. Ríist agus an gí sin, ach, an amana. Is dóthaid gur féidir barach de leabhas teach sin. Agus an ish. Is tó go muid gan le roiid eile. Agus gur sin buntáiste bhaile beidir an seo go bhfuil na léthróidí sin gimachtar seachran agus an cool baire Billy Hogan gáil sa tóir ar ceann eile. Agus Jim Laighean agus Achliad am rug gur cíal acu is tó go mbeadh duine istíonn sin ar chuilnacúil agus mála mór léthróidí lá agus a géirí an cluiche bhg rá. Chur mag Arna Páirc agus capú deanta go maiid hin sin bailí clia buint na cibhlann sin agus an léthróid sin fáite acusan me can éanaí cos sí gánta agus sin deanta go fíorhhaid agus na brú an tosaí a ríist bailí clia ar an onsaí. Luke Ward go fáil leis an léthróid dónlastí mas féidir le amsíach Dempsey atá Dempsey teachtas te agus Spás an isis is tíon seo agus éireachtar teachtas teachan sin ó bhar anad a sean Joe Quigley agus an bhí deanna go fíorhhain sin chun blochaile churas teachan sin agus Jack Kinlach teachta má leis an léthróid. Mas féidir lofa brisú go gastan seo tá neart agus tríon Spás is tíon seo agus Leonard a gurí an Spás sin amsú mas féidir. Tá ceohain éireacht ruthar a dhéanamh amachchan sin ach Jack Fried ná Cillian Smith Jack Fried agus ghlachan sé cibhlann sin go maiid. Rís eile ceo Chantu is deall Leishian. Abel de Janu Leishian and Jig agus blockile Janta Erson agus giri ballastega Janu Fried agus Bolly Cleanish ag teachtama ar an Rehonsi agus Kevlin Chianta and Chin agus Bunche ag Bolly Clean. Spas T and John scoreboard Matash Abel de Amshu. Teachtan Tussie O'Connor Flanagan. Irak Daggerson. With Traha Medder and we are heaving the live clay agus Conair Ella Curher 4 eel. Agus is dohe Hagura. Gur dinne ón lína lán cool ag teachtán tosaí agus níireach sin ón citá go golama ar 4 eel agus ríist eile. Chun duine mí teachtas te agus ag brisú go gasta agus an luas agus iad sin ag teachta má agus léithróid curtha maith ríist agus teanta go fíorhhaithin sin ag Kinlach agus an teaspantas i Arna Páirc chun duine mí go dtí seo. Caulfield, Fried an lár, Leishian, fáilte go dtí Leonard, tíomh muid an cosó Leonard agus tíomh muid agus ar 4 eel ar chlé agus Bhí deis aige, bhí ní smó ama aige námar na híl sé, agus an Spás sinna bhí aige, be John McCarthy agus Banastóir chun mí háasta mar sin ceann agus deadú rá go mé géiríonn ceann sin aige go thar an trasna ach tíomh muid an cos agus é a míhama ar 4 eel. Ceann geirid chur hamachan sin agus is jazz na brata aige an sin bailí clia agus lucht takeíachta sacú agus iad an seo an 8 an san Uaimh.
Leithroid buggy trasna in the Páirc ach shoot. Agus an cool buyer Andrew Smith. Gary Tráchtaire Máirt needs minute. A couple of bombs in us. Darren McGrath and Leithroid agus brew into he Tráchtaire Stahan chin o Craobh. Craobh and we agus a gobber mark G Larna Páirc. Simul galore shin. Conall Flanagan. Erin Leithroid buggy Eggison agus anish condin me. Agus Yedinish in ye handinya haran sheer Cluna Leithroid. Go wine Craobh Leithroid Curhas Stahan chin. Quickly Erin Leithroid chuntu anish agus near show Tráchtaire Stahan. Agus an punche go jaw fight quickly in shin agus curha harn trasnan and far under the hanagus ja o Luke Branach agus cooling gallant of watch eggs in the stoihe na Craobh rud a wine or inchin eggison there the furshi and Leithroid shin na chuntu in Ian Cluiche the wine agus an cossacar leish agus curha ard agus harn trasnan agus an clehe go jaw an jaw in sunuv much a cool score tiva steve the cook woman she woman is fi in kid la agus capu agus kevlin chinta Larna Páirc kid the gole winch na Fernia Gollars ja agus higira Conall and kicks here and shin tilche ag condon me ach na Fernia agus na Hemrory ag Leas Jachar and Leithroid and Shaw Leithroid bristje es comma ta dini giri Shaw a winch mark ar noy Achins and Leathcheannais at a gash agus shin an dúise ton dan da Erin and Shaw an ocht insan Uaimh taking the Hemrory shin gamoy gortu and we and shin a curn muller cursi and we in Larna Páirc spas is draw Leonard able to Shinna Amshu, Tráchtaire Máirt, Leis and Leithroidery, Conall. Chuntu Rasht. O'Reilly is Tráchtaire Tussie. Cool Dorishin, Bearvig, Kurama, Videmsi is Teasness Haller. Uncle Foy Lega. August and Ish, Polyclea, August Birches D, Rimmel and D. Ankerson, August Eid Kivra Galore, Jack Friedgen Lar, Shinachwell and Damash Joe Grey, August Nefer Moore, Janu and Rockdale Friedgen Lar. August Buggy Gamoy Ankerson, August Land Cooley, Liam Kelly, Tráchtaire Stahan, Cursi and Shaw. Agus Gary Caulfield Amshu mas Fedger, Ní Caulfield, ach Frian at the Facha Ega, Frian. Agus Ann, Costins Janta, Polyclea, Honey of Roo Shear, Reached, and Lancooly Liam Kelly. Agus Leithroid Ganta, Curhas Jahagas and a draw Boden. Chunty and Sheo, Agus Block Eileen to Janta and Shin, Ig McAnany. Ach Facha Risha, come to me and Shin, Agus Conor Gray and Leithroid, Agus Block and Darna Hur Janta and Shin, Ethan Dunn, Agus a Facha Risha, Agus Bunche Polyclea. Donna Rish, a Curran Block Eilis Ja. Tóga le máta rare cíile. Asa córan seo to Gavin mas féidir amsú tá sé Janta aige agus Janu go fear while leis hí an Birch Búlche agasan agus an Leithroid inis sin cosí galanta Janta agus bailí clí Tráchtaire Tussie the reach dala Bob Búlche trí hura agus an Leithroid ag bailí clí agus hici arás le Gollarai an slú an seo mí hásta hílseid gurú baríocht tóga den Leithroid an sin ag bailí clí Gadiacht agus classiacht eintrach sin agus skillne her dói léirithe ag bailí clí agus éidir Tráchtaire Tussie leis an Leithroid leis an Iarach seo agus an kick séir sin agus a winchstoibh hían agus coppla blocail aonta ag Tráchtaire Stahan sin a Ethan Dunn agus Greg McAnany nuair a bhí sé dí an am an gatar gur cheatsid agus na blocail sin ag Tráchtaire Stahan. Iarach dala agus creed na hegamoy ag Joe Quigley far under the hanagus ja agus is lear gohfuil séis na gimmert chunnacha a cléthe seo in áid Luke Branach mar sin an darna puinte tá fáite agasan in san cléthe seo in san céad lá agus Harvey táhachta mar bogann sé bailí clia puinte bhain an tosaí agus an kickamá ísil sin a ríis de drá Larna Páirc agus buinte go mhaith hen sin ag fríon agus golhan tala grú seabalta an cion sin a ficus suas agus hartar na cosa aige tá sé gang suas agus ag cion seo bhga gasta Cion Gerridge tóca aige O'Reilly and Isher and Leithroid. Caulfield and we and Shaw are Tíbhad an Páirc. Sear leis sin mata sé abal é amsú. Nis Leithroid fáite agasan far ta Harvey conta seo. Agus a rás go dtí an lá ríist agus cinlachar an Leithroid. Gurí Leonard amsú. Bailí clí deanna go mhaith inis agus cosintúir na gosastí aige agus a gurí an spáisin as cór cio a drittim ach a ríist an spás Larna Páirc Cinlach leis an Iarach seo Tráchtaire Stahan agus curtha thar an trasna na gibhreacha Jack Cinlach an sin agus mas rud nachrú spás as tígus cór cio an éiris sin tá spás sa muí a Larna Páirc agus na himraí a Larna Páirc ag gimmert anna tionachar agus deanú damáiste a chun na mí agus iad ag Tráchtaire Tussie agus Jack Cinlach ag Teach Fried agus an spás sin fáite agus sin agus críthe go mhaith leis na fearnéachar ar cór scór agus muidir drá de gimmert se drá
hama nish. Bally clear, Nunsi, Tráchtaire Tosi. Agus Janta go mai acu shoot. Ego Conall Flanagan. Curhama Harish Dala, agus real one hashtag and shin. Ego Conall Flanagan, agus and Ganzi Tarni and shin, agus and Rachor. Leshan Emmerchukas. Ardwallu Fachi Agason, Máirt, Hashe, Leshan Emmerchuri Hanama, agus Zasta, Gull, Leshan one hashtag, Ak Tráchtaire Rash, agus and Kicks here shaw, a horch the Achlia, agus and Kinshaw, Simul Galore. She tawak the dive because they had a Gullis Jack and Shummer Festish, Miss Fedger Loff and Kinshaw Cretan. Agus Janta Gamoy, agus Calchi Gull, the Muir Cool, well, Aj Tashi Gull, na Haran Thrasnan, agus and Trihukion Fachi, Ig Joe Quigley, agus er Doi, Farah Hanagus Ja, Gamal and Sinclair Shaw, Catru, agus Kugomachi Agus Jahanson Kid Lad, 3 Funcha, Fachi Agason, Janta Gamoy, Mogaji Larna Parker. Oh, Kevlin Chinta Hanshin, agus Janta Gamoy Ig Dun, Leherid Salah Buncha Agason, Dolan. Chat region lar, Spásig Fosco Sus, Dolan Rish Lesh Leherid, and Dory Chef and Eirach. Oh, slash Kim, agus her clay, Eirach Shaw, her clay, oh Dolan. Agus egg Chactus Ja, agus Puncher, Fatcha, egg a captain the Fernie, egg Connor Dolan, agus Kun, Harvey Tawakta, Marbugan Shin, Bolly Clear, Ya Funcha Hunt Hussy, agus Mujigal, is Jahigla Hama and Shaw, Agarisha, la Connor Dolan, Chat Fridge, Ballahawiner Yesh, Ballahaller, her clay, agus Appleton Kunshin, a Creeknu. Bolly clear nish, agus Mancock Janta go cool by Tráchtaire Tosi, Roscoe. Agus an Eirach Shin Curra Mahar Yesh, agus 4-eel Acusin. Agus Bolly clear. Agus Coodkin 4-eel Acusin in St. Kedla. And Kunshin, the Rud Grush at Appleton Shin a Creeknu. They should have got us down 3 Funcha Hunt Tosi, agus Mohan Varna Shin. Glehe Creven, or Glehe B. Bishop Sasta, agus Jim Nahan Sasta, Lesh. Ragra, the Shne torched and Duchlan, the Condemnee torched Ivan Shaw and knocked. Ah, Capu into him, we in Larna Páirc, August Mark Fwatcha and Chin, Skill, into Lyrihe, Chat Fried and Lar, reached the Kinloch, for a Damshi, August of Grimmer and Leroy Jones Scammel reached. Caulfield, Gongsuas, Doris Stridge, the Egg Bolly Clea, Caulfield, reached Leathcheannais, Goller and Kedog, August, what Jimmy Maher 4-eel, and Droher the Caulfield, and Yedaw. Tráchtaire Ja, agus Ruhershin, a Yanu Leathcheannais, Ak Bolly Clear, agus Tactic and Ish Acusin, agus Doris Cool Shin Dridgte, agus Rudavi, a Gubber Gamoy Shin the Condemnee in St. Kedla, no, Nehroj is Jack a Kyo, Ta Bolly Clear, ye stop a her, Leathcheannais, agus Brew a her, Condemnee, Chacht, Free, Jonlina, Coogmeder, is Dahid Eirhean. Bolly Clear Badger, agus Eirach the Winealla, Ak Jar David Hickey, na May, and Eirach Shin, Egg Chacht, Haku. Marco will galore, Immerha, Ensign Kedla, 3-1, Immerha, the Ambresha, Kuchu and Joe, Ensign Kedla, Bolly Clear, Beshets in Harvey Sas, the Leshendoi, Gercretni Shed and Kedla, and Shaw, Marchen Sheds in the Stia, Hignashommer Fest and Shaw, Ensign Uaimh, because it, Ya, Funcha Hunt Hussy, and V, August, Eidson, a Tusha Gamoy, Ensign Cleheshaw, August, an Immature Fad, Lofa, Ak Fragri, August, Nefragri Shin, Chacht, O Wuchli, Achaclia, August, Eid Ya, Funcha Hunt Hussy. Go to a wind the Luke, Brana, Hug Jesh, to Joe Quigley, Tráchtaire Ja, Hug 3 Funcha, Facha Agason, August Ann Cleheg Joe, Ternona Galton Shaw, in San Fanagilin, Laighean the Book Funchi, then Kedla Hanshaw, August General Gaji, and Darnalia, either a V, August Bolly Clear. Curhes Ja, August Chuntu, August Hanganzi Shin, Tiny Condemnee and Shin, Girak the Shahan Shin. Po look Brana agus Creekny Hick a Slackward Captain the Fernia agus Cushiak Janta Egerson go Slackward Tráchtaire Tosi a reached Yearach and ish Tráchtaire Ja oh Dolan agus Curha Harhan Trastan and Shin oh Leroy Curha's Ja and Shin Quigley and Leroy Chuntu and ish agus Yearach Shaw Tráchtaire Ja agus Ann Puncha go Joe Fwacha Drichim Akarisht and Spásig Páirc Kinloch leis Yearach Shaw Tráchtaire Ja agus Curha Harhan Trastan and give her a hawk Jack Kinloch and Leroy and Dory Chef and Yearach. Oh, slash Kim, agus her clay, Nearach Shaw, her clay, oh Dolan, agus Tráchtaire Ja, agus Puncher, Fwacha, a captain the Fern.
Fáilte roar of a ration job Gaji and Uaimh agus an Cluiche Leathcheannais seo. Google Lion fifithe idir chundamí agus Páirc Cluiche agus na Frinne ag teachtamach ar a fárt an darna leach an seo agus aonta hin sin ag Leathama na páistí an mí ar a fárt achan duine acu le léithróid an duine acu an mí ag súgra leo agus ag buint sult as an amsir agus ag buint sult as an fárt gánta a tan seo ag gundí na mí agus muidig fannacht ar na himróid teachtamach as na seomra féistis an bhí well hanna siad sin amach ar dús agus caihí goró focus a Cluiche is tí an sin ag Páirc Cluiche ag Leathama mar bhí séid sin agus muidir ag fannacht orthú ag teachtamach ar a fárt. Ahrú amháin tíama sin as ma chóir na Michael McDonald is te gotí lárna Páirc agus sílam go Craobh McAneny taine imeacht den Páirc McDonald teachtas te is cosú go lárna Páirc an sin agus far mór ard an sin beséisna gurí stoppa chur de chundamí mar bhí buntáiste acu san stíon sin in san céad le buntáiste sin acu go luath in san darna le léithróid churthas te go dtí ceol. Treidir sin somna léithróide ach fáil deanta agus sin agus tíamann sin agus sílam go lehan núidin den gáil agus éis na ficus sús agus sin atá agus an cibhlann sin be sin meastar suntasa mar ceol a bhí thar a bheith contaite de chundamí in san céad le agus ben evan núidin de gurí súl géir a chuneal airsan agus stoppa chur leis in san darna leach an seo agus cónagíthe agus an codú sin más codú atá ag chundamí in san darna leach an seo Páirc Cluiche is táithe níor sin abalta na buntáistí a eil agus amsú an nerd agus is féidir in san céad leach an seo le cónagíthe agus sin acu ach McDonald inis teacht fríd lárna Páirc ar an léithróid teacht fríd an áir sin McAneny go fáil ar a Páirc teacht an thosaí ag go sé sin ní bocu siar an sin go dtí an cosint Dempsey a ríist teacht an thosaí agus an léithróid chur thama go dtí darna gra dtí an scíhan inis agus chundamí duine bhain facas tí an leas acu híon inis a gavan teacht an thosaí iirecht agasan prabh bhain an léithróid chur an sé amach go dro McDonald inis go dtí Luke Ward híana dá aige le McGrath an isis amach go dtí McAneny agus caiisiid túsa chur a ríist agus deanta go mhaid chundamí stoppa chur ag dól na ríist go bailach a dhéanamh fríd agus golhan talú an sin agus deanta go fíormháid ag Conall Dólan agus Amerby agus ag teacht fríd agus an luas dáchréis de mhaid atá ag Dólan agus ag teacht fríd tá sí thar a bheith contaite agus an sin fógra ag teacht gur Tom Brennan ifir dó dhéige ní amach den Páirc an sin agus Michael McDonald ag teachtas te ina áid ach golas te go dtí lárna Páirc agus carta buíonn sin bronta ag Sean Leonard an sin as an iirecht sin agus an fáil sin a chur sé is te ag Conall Dólan captain na Frinne ag teacht fríd an luas dáchréide agus an agus é teacht fríd an leis an léithróid thar a bheith contaite agus bé ar chundamí súil a chuneal airsan neamhainte fáilte aige in san céad le iirecht inis ón kicks here agus é curtha is te agus críbnithe thar an trasnán agus na muir chuúg ag ancar a chéile agus an cion sin críbnithe go slachtúir in sin ag Páirc Cluiche agus rás ceol leis an cion sin. Cic má bra fáilteach dtí lárna Páirc agus é teitimas te agus iad lína 2 metr is daiad agus cebhlann sí teachtas te ón fríon a gáil síos ar an léithróid sin agus an léithróid curtha má hartar an tíomh lína agus an spás is tíon sin lárm is féidir sin amsú deanta go mhaid teacht fríd an áir John O'Regan agus curtha is te heige fáilte inis cosint sínta deanta hen sin agus Brian O'Reilly ag deant go mhaid aige ag teacht fríd go sé abalta sealamh a chuneal ar an léithróid ach fíormhaid agus chundamí be sin ínta sásta leis an dóid grú sin abalta an léithróid sin na churas te go dtí an spás fríd lárna Páirc an lína lachú le teacht chun tosaíonn sin O'Regan agus O'Reilly gobar go mhaid le chéile chun an de seo a chuirt de chundamí agus cion tá a dhéorú tá sé trí foiinte ar chuilann seo agus a géirí an barna seo a greidim meas féidir láfa agus deanta go mhaid agus é curtha thar an trasnán ag captain na Frinne an sin ón fríon sin ceir a foiinte fáilte agus ina nniu an céad an darna leach an seo agus foiinte adrathú agus bé an darna leach seo thar a bheith simú.
Leithroid curtha mahan sin agus look takeíochta achlí héasan seo fuin an seo mí hasta fan cun sin agus ag Becky scartú ag an Máirtín lína Leonard a Jana go mai leis an cun sin a winse agus é sínse ar glúan a bhain agus well Máirtín lína rá gur thug sé an Leithroid má Páirc lína Níl Leonard sásta leis an ciniú sin a Chorbaí agus an Spás an is tíon sin os cór an lína lean tosí sin dathach lia Clunim héasan seo an lucht banisteachta agus scartúin sin agus ag Becky her Bran O'Reilly golasteach agus an Spás sin a ruidim mar bhí bualann sin bommate gur sé ní an doras go foscailte agus bailí clia simú go leor beirteach gúistí ar imil na carna go láfa híon agus gur brisú mácha a dhéanú go dtí na tíhanna mas féidir sin a dhéanú go bommate tá siad sínte agus an leasach go híon agus béorthú ásteir dhéanú agus ásteir a dhéanú siad go maiid mar tá coolbair acu Andrew Smith ag teachtaiste in san imirt agus sásta sealah a ghlacu agus ré eile a thuirt donna himróí agus iad ag tógáil amach bailí clia inis Conor Flanagan Seanta go maiid aige Frídin Lár Conor Flanagan Lewis leis an imirt inis ag bailí clia Teach Frídin Lár inis Gavin Teach Fríd Gavin leis síon bualann sé Birch Titte an talú fáte agus chuir siar aige go Dempsey ar an Leithroid agus Luke Ward agus Curtha maithaigh Ward ach go fád sin agus buntáiste tugad a rís eile ag a réiteoir an seo David Higgy den fáil a bhí deanta is tíon sin díreacha scór na clúil agus ag Teach Frídin Lár Alex Gavin agus deanta go fíormháid ag a siúd Lewis curtha leis an imirtnar a bhíon deisián agus ag cruthú agus ag tógáil ceisní agus febanna de chundinamí agus ag Teach Frídin Lár mar a bhí. Deisianis ar an cadóg. Agus críne agus láchmhar agus thar an trasnán ag Ross Ceó. Agus cin táhaachta an sin dathach lia chun iad agus an barna sin trí foiinte adrathú a chuneal in san darna leathan seo. Deanta go fíormháin sin lár na Páirce an sin Liam Stafford. Pointe go maiid heige. Agus an ciceá fada sin ón clúdbair Billy Hogan. Leithroid is deachanis go dtí an lína landthosaí agus deanta go maiid agus Mark galanta tógaí an sin hig ón Phríon agus Leithroid ar dóid curtha is deach heige agus an lámh curtha an áide agus eisna rá gohfuil an Mark buinte heige agus deanta go fíormháid heige an ainneón cibhlann se bhí ag teachtas deach ón cosantóir agus feicimid an cosantóir céarna síte ar an talú in iad an cibhlann sin a d bheirt acu teach le chéile ar an Leithroid. Baidí clia Argila, chail siad Luke Bránach an sa céad le, ní bheith siad a géirí cosantóir agus a géirí imróir eile a chailú do bhhar gartaithe an seo in sa cluiche Laighean seo. Number 20, Rory Kinsker versus number 13, Sean Leonard. Agus simul galóir ag a foiinte seo gur chundinamí ite deanú na hathraithe agus Sean Leonard a bhí feiceala galóir in san céad le a thug carta buí for pointe amháin dá híon ite i gceamach do maith agus Rory Kinsella ag teachtaiste ina háid agus cad é agus far anad aonanta le teachtaiste in san imirt seo. Far céarna a fuair a dá in san cluiche in sna cluiche bautí seo in iad an carla agus is cosúil go méid sé aonanta táhaachta agus i ggurí gáil hon tosaí in san cluiche seo. Imreoir óg na bliana de chundinamí agus i gandinamí in fiche dá so far anad aonanta le teachtaiste agus an róid sin a ghlacail in san lína lean tosaí agus simú galóir tá sé ar an tíomhlína sin agus go fáil tógáil trórtha sin an bhainistúir John McCarthy agus simú fanáte ratha sé agus mar a luimmuid sin bailí clia agus iad agus béisiid burtha fanna na gáirtaithe seo tíimiid an sin go an lán chuilí acu. I gceamach do maith hóna mar tío Clancy mas rud é go bhfuil na súla sucumsa a gobar mar scartha a gceamach do maith hóna mar ní hé ón Conall Flanagan a bhí gceamach amach agus fearr a bhí sontas a galóir in san céad le ag teacht chun tosaí leis an Leithroid agus a chur corps aige is deach hen san cibhlann sin le ón Phríon agus a hana amach ar an tíomh contrailte den cibhlann sin atá gceamach amach agus tásúlas a gin an seo nachhfuil sé sin go rááilg ach an dóid tá sé bachach a golasteach hin sna
Instant Shaston and Shin, game which agus the Sulas again commission heen, a rash or a winning clue. Could be a rash, Leshan Emmer Chuck is near a shot, it come to me. Agus Janta Gamoy, agus Creagney Gamoy, egg free and Captain Nefernia, agus Kexir Ella, Kerhagason, Haran Trasnan, agus Aristella, come to me, Treasure Ash, Jai Momachins and Darnell Yahanshaw, Ya Funcha Adrahu. Near the show, the Tawak Dogs and Kunchin Mockgy, Lorna Park, Caulfield, Earl Leroy, Gold Shears, Aristella, McDonald the goal, Earl Leroy and Kunchin a winch, Sluig Becky and Shaw, Grushi Bunche, Egg, McDonald, Gamij Laha, Fwatch Eggers, Curhusja, the draw Dempsey Lesson Spas, August Inta, Leroy, Galt, the Curhusja, Jack Region Law, Luke Ward, Chunty Balla Hawaiian Ballahella, was Nish Rush Co. Erin Ketogga Kyo, August Curhus Jah, August Haran Trasnan Eggison, Egaros Kyo, August and Carlo Funche Facha Eggison, August Eirecht, or Doi, Janta Haran Trasnan, August Co emerged then Sky, Egg Tossi, Ahachlea, and Shin, August Kaimajad White, McDonald, and we, Alarna Park, if he sast and Kunchin, a Hachalchama, a Hui, August if he sast the Gul Huntalu, Leshan Lehro Chin a Winch, August and Eirecht Chin a Chur Huntossi, the Ahachlea, August Agoni. Fragra Augusin, or Punchy August Scorna, Contanami, August Eid, Sasta, August Abelta, 3 Funch at the Varna, Achoniel, Eder Nefernia. McDonald and Leroy reached. Boylikli, August Leroy, Kajako, Lorna Parka, Kivlin Shea Chaktas Jat, Jay Anderson Rachor, Roada, Jersey, Roada Kinsha, August and Leroy Chin, August Sar Hussin, Janta August and Bear Caulfield, Vay Kurama, Hig. Dini of Ruins and Grim, August Shell of Bunche, Marshin, Kirstja, Janta Gamoy Hinchin, Grey, Caulfield Rish, August and Lewis Eggison, Chacton Tussie, and Doris Shifanira, Nihe, Currently a Mog, GNT Velaga Stafford, Leshan Earshaw, will shake Chactasja, will rubble Lesh, Neil, August Nero Galore, the rubble Curha Leshan Earshin, Nick Chactasja, August. Conall, Curher, 4 Eel, Augustin, Augustin, Aspacrinus, Egg Boyliclea, Viaugustin, and Kirla, and I've Kieran and Ishig, Condemnme, and Sandarnalia. Gavin Lish and Lehroj. Jantagomoy Hega, Jack Region Law, Luke Ward and Ish, Goncontossi, Girea Curtis Jamas Fedger, Luke Ward Gafoiler and Lehroj, Nasco Rish Le Gavin, Spassens and Larmas Fedger, Woguga Gasta and Shaw. Seamus Smith and Shaw, Leathcheannais, and Rachel Lemmercherai Lesh, Brew Inte, Chactas Ja, Yalav, Hart, Himahian and Shin, Gafoid, Skilna Hint, Egg Boyliclea, Lesh Nalawa, Abeldan Leroy Shaw, Wogugas the Conall, and Ainun, the Hirak the Shin and Chactas Ja, O'Condon to me. Smith and Leroy, Dan O'Leary and Ish. Oh, Jantagamay O'Leary. Tashments in the Cossacks in the Sala, Gazay, Bruce Jalesh, Ian, Gafoin, Ego Leary, Gazay, Bruce Jah, Heron Ketta, go to the Shaw Creek now. Kai she chat them all, Lesherish, Gaji Smith. Smith and Ish, Chuntus Jah, August Jantagamoy and Slash Kim Shin, Smith, Leshan Shaw, August Creedney Hega, Slackbird, Egg Smith, and far on the Hannah Seamus Smith, Leshan Shaw, Haran Trasnan, August Co Emerged Sky. Egg Boyliclea, August Eric Bruce Jah, Hunt Tussie, Aristella, August Seamus Smith, Bishay Inta Sasta, Leshan Shin, August Fragra, August Shea Heen, August Chactas Jack, Jai Momachins and Darnell, Nakro Heen, Merga, Hordaby, August Grushi Chela, Chactas Jack, August and Kunchin, a Creek New Ark, and Co Emerge there, Boyliclea, and Winchin, Nalawa, Alierishid, August an art skill to Aku, Leshan Lehroj, a Conall Rihanama, and I knew Brew to Chacto, is Jachar, that she dog crashed. Under me, Togalo Hollern, Erin Lehroj, Gafoil Ega, Janta Gamoy. Oh, Janta Gafir, Wyle, Arna Parka, and Chin, Conor Gray, Brew Huntossi, August Kevlin, she had Chactas Chahe, Kurha Huntalu, Rishalla, Conyan under me, and Lehroj, Janish, Oshin Kyo. And Fedger Kyo, Gaharbi, Yano, and Ish, and Darnalia, under me, Harnches Jahins and Clare Shaw. Anna Cossin, she Chactas Chahas Boyliclea. Kinsler, Erin Lehroj. Emro Og the Blaine and the Condemnee, and Fiha Daw, Conchel Lehroj Strast in the Park, Rish Go Halloran. And Dora Shaw's Dridged Egg, August Dridged Gamoy, Egg Boyliclea, Gary Brew, Freed, and Ishta Freean. Freean, the Chuntu, Ballahawine, Ballahala, Janta Gamoy Egga, Lehroj Shakachi and Cornell.
agus sár chosn stiantig bolle clia agus Alex Gavin an sin leis an leithroid a winter rash dacha clia agus iad ag teachta má le chéile inis agus anction Luke Ward agus é siar leis an leithroid sin a wogo má go dtí dón nis ar non si teag fríd stopan sé agus teanta go máid mullen sé cuasaí agus abalta sellaf a chunne ach é chutha má hartar an tíomhlína agus sellaf buinte má head chunta mí iad sanna a géirí an Cluiche seo a wogu níos giste mas féidir láfa ach bailile clia ag fáas is tea ahan womaite den Cluiche seo agus muín sácúsan ag fáas dúra chéile ach an seo den ar gannne stíon seo cinsala leis íon in san Conall agus é chutha má bomaite bhhain agus an léithroide golastea bhí cinsala an agus bhthaí mé go mé seabalta é a thugáil agus a golastea in trán a chúil ach bhí an leithroid rógáasta agus an dromclá dáirhg an leithroid tá sé mar a bheith bratarlar an agus thu sé maithair ar fóraí agus dé sé chunda mí daithad a chuig agus anmal a haint agus iirecht sin cean seo ón talú a bheits a gún frion. Captain na fearne far agus sé fuinte déag fáte agus an insan commartas go dtí seo teach fríd na grúpií agus ag teach fríd na bátaí ar fad ceir fuinte fáte aige in iad na níor bhí an Cluiche Leathcheannais agus tá sé chur leis an iireach sin a ríthe amanacht. Córnaíthe leis agus an iireach seo teachtas te agus a gimach amach ar a chlé agus mar dúirtmuid in san céad le teachar é a thuis an gí agus ag séús te go dtí an crochan seo san Uaimh agus na himróí géirí é a thuis ach chun sin chur amach ar fóraí a smithanis ambal se a bhaint de lia. Spás is tí a lárna Páirc mas féidir é amsú agus tá sin fáte nó níl sé dé sin is chun mí teach an tosaí ach a rístel a fríon agus a gurí an ceann sin ebrú fríd agus deanta go máid hiag bailile clia sin a leo agus an ceann sin a glanú suas agus an contar John chunda mí agus an spás sin agus an mas féidir le a coolla eil pe sin rás is teanta Cluiche seo mar dá lá deanta go máid mar go dá a far mór agus na cosa aige agus abalta sinna a dhéanú an skill learithe aige abalta é híana éalú má ar hiúlas cinsala agus na gramathe sin ag teachtas deathar. In réidseoir an sin go focail sa Cluiche sa bheith aige le Caulfield agus be carta ag teachta má agus carta buí brontain sin ar Caulfield Cluiche ionta go dtí seo Cluiche ionta glán neart physicalachta a ggéistin san Cluiche Camáid na fearne golastea in arca a chéile agus sár Cluiche go dtí seo agus an skill learithe ag an dá ar an go dtí seo agus far anad eile teachtas te an sin na chunda mí Con Smith ag teachtas te in áit Liam Stafford sílam tá gimach má agus chunda mí i ggéirí airthe dhéanamh an é híana a háinte te go dtí an Cluiche seo ceir a fuinte adrathú go fuinte seo. Luiríonis an leithroid an buta sí buána leis brúhan tosaí don ag teach fríd deanta go máid ag siúd mas féidir leis don leis an leithroid go fáil don leis an iireach seo agus don na críicnú leis an iireach sin Curtha haar an trasnan ag Ethan Don agus Craobh ionta agus Coimers den Sky ag siúd agus Dan O'Leary ag brú fríd agus iad ag toirt cúgard de chéile agus é tiltte go máid hacu mar brúhann sé bailile clia cúig fuinte hon tosaí in san Cluiche Leathcheannais seo. An bailile clia a bheits a gáil go dtí an Cluiche Leathcheannais a Google Line a ríist am léana béle feicáil. Ja bhfuid ag fáte agus chunda mí tá rudaí go géir chun iad híana a chainte ag an Cluiche seo cai siad scór a amsú mar tá bailile clia i gimimecht hon tosaí cúig fuinte inis de bharna adrathú agus leithroid ganta chutha deachan sin go dtí na tosaí an seo inis ó hallar an leis an leithroid. Aon san Conall cai siad ébrú maithe seo mes féidir lofa. Spás am muon seo ag Caulfield ar an leithroid agus fríon ar an kitó iireach seo fríon ag teachtas te agus téal bull sin a postí cail sé gáil agus muscail sé go leor stíon sin tá cosan tóirí acha lia agus deanta go máid chun é a bhaint ráist agus
an contart a bhí an agus é teach ón íar sin hanagus te ó fríon a glanú suas deanta go maiid acu. Iad san agus an muinnín acu in san Cluiche seo ní fáist a rur céile tegann siad go maiid gúil siad an tosaí agus tá siad Comairt go maiid agus donna ríist an Tráchtaire céarna sa bhí aige an éirí Jerry an sin agus stoppan sé chuann sin leithróid an má go dtí an tíomhlín a ríist Smith ar an leithróid. Agus teann sé ríist Sásta an leithróid a chur má go dtí lear na Páirce. Tegann bailí clí go maiid go chun duine míos a tóir ar a Cluiche ag go bhfuilte dólan a rééis leis an luas. A gcónaí contarte agus é sealamh na leithróide. Teach fríd an áneis Gavan. Bhí feiceil le go maiid in san Cluiche go dtí seo. Bailí clí comporta an crackan sacu híana inis agus abalta agus sásta. Tegann siad go chun duine míos gáil sa tóir ar an Cluiche agus Comairt galanta adrathu inis Gavan a rééis ar an leithróid. McDonald. Smith a réist agus achursa deanta go maiid acu go dtí lear na Páirce. Géirí chun duine mí chaint má a thuaim má. Ma can éana deanú go fíorhhaithin sin a brú fríd a réist eile Gavan ar an leithróid agus é stoppi go míid letha a dear an réiteoir agus cibhlint róáard a dear sé an sin agus an bheicimiid carta eile tá méid deanú go bheici ach Anchar sin mar Uaimh agus Peile Shelva a bhí ag bailí clí ar feadh coppla bommate an leithróid bogi an Conall amháin trasna na Páirce, trasna an daithir a cuaig, arás go dtí lear na Páirce a réist agus abalta chun na mí a chuaimá agus an sin tagan na daine is agus an ruthar is fríd an lár agus abalta na puil sinna amsú agus an fáil a charnant agus Liam Kelly an éirí sin a chur an iireach sin agus an cibhlinn is teach bhí ruáir a dear an réiteoir David Hickey agus carta buí blonta ar an lán Cooley. Tugann sé deis eile an seo de rás ceú ar an citág an chun seo a chur is teach na bratathe istí ar chuúil agus an ruthar teachtas ó Dan O'Leary agus é ag géirí cofí le chuneal a múscailte agus a ggóil ar na baracíní mas féidir. Ach, beiciú sásta go leor, seo críicnú agus a chur cháran trasna agus tá sin deanta go maitheige agus puinte ionte agus puinte eile fáilte ag rás ceú. Sé puinte inis adrathú ní momaite le gáil in san darna leachan seo, bailí clí le cosa bháin in san Cluiche ceanna sin seo, chun duine mí, ríchan tilam go bhfuil cooldaí orthú agus capú galanta an sin. Stían sin faoin seaasta na sin ag bailí clí údarasa agus ard san air bhuthú siúd ar dóir fad. O'Leary leis an leithróid agus cosíocht galanta deanta aige anscail go deag teach an tosaí leis an leithróid O'Leary go fáil ar an leithróid teann daon sé siar leis agus é curtha rás go dtí don. Teach fríd lár leis tá dam gra. Luke Ward ar an leithróid. Má go dtí lear na Páirce a réist. Ínta go maiid deanta ag Greg McAnany hunspásaí anna dóhíon é curthas deag go dtí dar Dempsey agus dean sé go fíorhhaid an leithróid a bhainte rás dóhíon. Smith a réist ar an leithróid, bailí clí ag deanna go fíorhhaid an sealamh a chuneal an seo, caithí chun duine mí brú maithair agus dhéanamh de churas deach, cibhlinn se churas deach, mar tá siad sé foiinte ar chúil, tá tám a gimocht, agus caithí siad sealamh eile rás mas féidir. Bailí clí sásta é chuneal, mar tegann siad go maiid. Ach, ag a foiinte, híaltha go mbeadh chun duine mí géirí cibhlinn se churas deach, tá sé maiid go leor bála cosanta a bheith an, ach caithí golas agus goltatóir ar an leithróid agus brú chur ar ach an spáis sin fáscailte O'Leary ag teach fríd an lár. O'Leary an dúirthaí sé faoin go fáile gáil leis an leithróid ag deanta go maiid ag pás curtha go dtí Dempsey leis an iireach seo ag teachtas teachú Dempsey ar thaobhna leibh dhéise agus é curtha ar má ar dhéis agus ar fóríl. Number 22, Shirley Corcoran, replacing number 20, Rory Kinsler. Agus ahrú eile an sin agus santas a go leor gur Hughie Corcoran atá teacht is teach agus an sin far óga hanagus teach Rory Kinsler ag gimocht amach ó Nimmert agus
Stáithe go bhfuil trua ag duine bhí gonchas teach an Cluiche seo le fecha far anna de Teachtas teach agus mí háasta leis híon ach Cai John McCarthy running chuck the Yanu Matashe agus met the continue honey híon a charintes teach Gaji an Cluiche seo agus Hughie Corcoran well Santas a galore far a fur a híon a hachjeg in St Kivlin agus in St Craobh a furse agus minner na mí ar a bhela Gaji Craobh na Hern in fihe a híon. Go séisna gurí scór amsú agus sin dí go géir má tá sé han stopachar na Baile Clé ag go bar amach an seo. Seala bhínta conithe ag Baile Clé hart fallar na Páirc anis cumat chursa ar chunda na mí ach a ríist Golio agus a géirí stopachar agus an chontú hart an G Halwood anta go mói na muon sin ag Lárna Páirc a fríon go fáil a gobar agus ag trid stíon sin tá régan fásta ach Baile Clé abalta leithróid úinterás ag teach fríd an Lárnis tá dara magra má gotí gavan Ethan Dunn Vínta fecala in St Darnallea brú fríd an Lár mas féidir leis golar ai Janan sé sin go mói agus Tenchi Huntalú agus fálaigh Teachtas teach ó Jack Kinnach an sin agus Ethan Dunn in St Darnallea an seo an iarach deanta Egason agus an chasmant is go deá ag go far mór Lár Páirc an seo in St Darnallea agus ag brú fríd óna tífanna an sin hon deisní a chrúthú an sin agus an réiteoirnis Gold Carta Buiela a bhrunú an seo agus an cin sin brunta ar Jack Kinla far mór Lár Páirc agus far bhí fecala galore in St Céadla a bhínta mói agus chun na mí ínta mói in St Darnallea ach de réir chéile na tacticí a bhí an ag Jim Lehan agus luch banisteachta Baile Clé an stopachar siad leis an leithróid is teach gotí ásin ceo agus an gréime fuair siad ar an leithróid agus an Cluiche seo hart fan Lárna Páirc sé sin a char an Baile Clé is teach gotí an Cluiche seo agus fásta go hairithe Joe Quigley agus na puintí sin na damsí sé híon agus rás ceo fásta le iarachar sé fointe hantásaí ceir a bhhaimte le gáil. Riach dalag Teachtas teach ó Baile Clé agus é golama ar chlé agus ar fóríl agus go fáil tugann sé deis le chun na mí mas féidir lofa scór amsú go jiglofa go fáil fragra bheith acu ar áit in St Leathcheannais Teach fríd an Lárnis atá siad Teanta go fíor bhaithinn sin ag John Reagan go fáil ar an leithróid curtha deige a drá an lína lean tosaí okay brúte amach an sin Con Smith leis an leithróid agus iarachta Teachtas teach ó Smith agus an iarach sin crígnithe agus thar an trasnán ó Con Smith far anna a hanagus teach agus a bhí múscailte leis an cion sin a winch agus é a chur thar an trasnán hon dóchas de cinlegan a thuirt de chun na mí agus trí bhaimite fága anis in St Darnallea hanis. Baile Clé agus dáchréis de cúgaláin buinte acusan sé úr déag as a chéile agus le déanaí an tam dearna an fihe be sitain gurí gáil céim níos fuide a ríist am léana agus an córna winch agus cúgaláin a winch ach fragra go fáil ag chun na mí cófií leis an iarachta agus leabhachail deanta agus sin Dan O'Leary ag léimniús teach ar an leithróid cad sé gáil briste inis chun na mí deis ar chuil Teachtas teach ar imol na chuil cad sé gáil ó blocail den cos anis Fríon leis an leithróid se blocail líonta deanta ag a cos go dé dear an réad seoir deir sé imimetarráid gan seo titimas deach agus ag Teachtas teach agus an iarach sin golamach ar chlé agus ar fóríl agus na himróí ag Becky agus a caiins leis an réiteoir sin na David Higgy ará go dána cosas deach faoi gá deir siad an sin agus ceic píneise bhí siad ar lorgan sin ach níl séis na ginta lofa an sin agus ará go dana sé den cos agus scúil cic cúg méidir is daithid buinte acu ach go dearú an le an seansan sin go deá chun na mí ag teach fríd leis an cúil sin amsú. Ja iarach de Teachtas teach an sin bhuathú agus blocail den Sky deanta ag Baile Clé cosint ar an lína Jerry bhuathú an cúil a chuneal amach agus chun na mí a chuneal amach an seo a ríist agus iad ag críicnú an Cluiche seo go fíor láidir go deá. Sár cosint bhuathú an chun na mí a chuneal amach an sin. Iarach do bhain eile ag chun na mí ar chúlann seo tá méid deanú
Jay Anna should listen Kuncho, Churstia, Ramon the Carnaga, no goal for Honey Punche, the Bomacha Wine goal. Well, Franker Ershin, na, Courage Chinistia, August, Courage, August own friend and Kuncho, 4 August, Jima Erson, Jacker, and Kunchin a hosh, Leshen Gee, Ak, Badger, can you cart of yon? Na, Kun Gerrit Glaku, August, Bruchon, Coolin Amsha, Ella Amshu, Doifian, August. Barnett the Cara Funcha, Argyle, Ether the Funya, Cook Funcha at on. Sneary Shaw, KVS on, Ensign Clehe Canish, well, Lee Shugas Kildara, Hossishid, Agus Bishid, Shitin, a Gimmerch knocked, Honacha Winchama, Ensign Clehe Canish, Foster, KVS on, Agus a Torchai, Ensign Clehe Canish, a couple of Bomacha Falca and Shaw, Ega Womacha, Heel Hagar Boliclia at the on. We Alarna Parka and Ish, Into Symbol. Structure to Boliclia, Station Alarna Parka, Chactus Jack G and Lar, August Majano Brushu Mach on Rea Horch to Andrew Smith. Number 23, Phil Costello, replaces number 22, Joe Quigley. And Lehroj Corhamahan Chin August Buncher reached August Janta Gamoy and Chinnick Smith. Far Vinta Moyo Hanashes Ja. Be Boliclia, Sasta, Shallow Conal, Ern Lehroj. Agus simul galore, she womacha the arm Cluiche of Essen Shaw, son of Jeru and Darnell Hanshaw Gafoil. Jen shook his dohus, the condemnee must fetcher law for score at arm shoot. Kajiglo for Chunacher Immerture and Clash Gafoil, August, as Doyhe Gojin, Cluiche hig the Hemroy and Win Chin, Martash Rockdale Sator, Ahanel Lehroj, Anker Shaw, Eirik the Chak Trastan Shaw. On block Isle Curse Jahagas stop a correlation, emerging Jenny Brown O'Halloran. Ock, Boliclia, Jack Tontosi reached. Costello Ern Lehroj, Costello Clay, August Costello, and we are 4 real, or heave Nalaiva Clay, August Condemnee. It's in a Giri and Kuncho Wugga Gagasta Musfedger. August and Cool Byron Shin, Billy Hogan, a Giri and Conall, like Fanactor and Rachor, me hasta August and allowance in air, August Jack Free to Larnish O'Regan. Bruhon Tussi Attache reached August, Annie Eric Janta and Chinnick, Dara Dempsey stop a corlesh. Come lead Lahajer and Rachor, August Ahan Bomacha. Come in Shin Janta, Egg Roscoe, Tabronhorn, Bishahin Sasta, Mar Stoppenche, Ian Momentum, August Togai Levi, Condemnee Chacton Tussi. Tashidara, Gullis Ja, Gahemel the Carnoga, Leroy Jard, Curhas Ja. August Bunchen Shin, Bunche Egg Boily Clear, August Bunche Gamoy, Egg Smith. August Janta Gafir Way Egerson Leo Inta Janta Egger Arachero and Lehroj Titchim August Tagiama Egerson Arish August Anira Kajo August Cushion Kajo Janta Egg Smith Boily Gleanish Chatama Kaishid Golsator Kuncho August Evru Huntossi August Reached Sasta Shalafa Conal Condemnee and Ishakais Golisja August Agiri and Lehroj Winch Macanene Chak Frijan Lar Agus Lewis attack Boliclia, agus a Gafar Shaw, Gafoil Beg Dock Rechta, Lehroj Curhas Cha, a draw Gavin, agus Nascu Inta, agus Fatcher reached, Gavin Ock, and Lehroj, agus and Lavacher, Curha, Costello and Lehroj and Talu and Shin, agus the Nishin Chins and Talu and Shin, Dini Hart Erman Shaw, Aralesh, Yiri and Arja, the Shits in a Giri or an emerge Gullerai, Ock and Rachor, Gullis Ja, agus Gafoil. David Hickey agus Smacht Inta Egerson, Erin Clehe. Ahan, Ella second, Ahan Bomacha and Shaw. The Nam Cluiche for that Toki agus Etches Ja, Egg Boily Clear. 3 Womacha the Shin. Emihanish, the Shits and Sass the Galore the Shin. Máirt Tiggin Shid Gamoy, Gagarn stop, Ian Togai, agus Momentum, Ata, Egg Condemnee, Ahan Dinya, we are Fark. Gafoil Argela agus Giri Stoppacher Ercheli Korak agus Fekamuchin Fuin Shaston Emroy Gafoil agus Costello Dinyaka shoot the Giri Stoppacher le Emroy na me Chacton Tossi Masrode Guru Cacta Folomon Jerry Shacton agus Munyahan Ek Chacton Tossi Hun Chirona Wulu la Cool Mal It's a Womacha Jernathan Clehe Naka Guy to Emerch Gaji a Womacha Jernathan Clehe agus Shinata Yanu Condemnee Chacton Tossi and Ish Eirik the Chactus John, Liam Kelly. O'Reilly Nish Lesh and Lehroj. Ta cool the Yoher.
Báile clí ag teanna go móid agus ahan duine is deach agus ag gurí cosint a dhéanú ar an léthróid, ó hallar an ar an léthróid. Trasna go Cófill. Íirc de teachtas deachanis. Agus an íar seo curtha is deach agus thar an trasna ag Hughie Corcoran. Far anar de hanagus deach agus Cilíonn sé go bhfuil ceir a fointe adrathú agus deanta go móid aige mar tegann sé go móid. Go mé beidir íar eile agus de seala acu scóra amsú ach cai sé gáil sa tóir an léthróid agus bhíon cic sin deanta go fíormhaid bailí clí agus chunithe go móid acu. Smith in an léthróid is deach go lár na Páirce. Bailí clí ag deanna go fíormhaid teachtain tosaí. Sealah a Conall acu Luke Ward nis ar an léthróid. Faoin Seastan. Jack Friedgen scíhan atá siad nis. Conall mí Tráchtaire sa tóir ar an léthróid agus Bailí clí Conall sealah agus deanta go fíormhaid agus tóiste Jackatí Gavin Jack Friedgen ar bhí Sean McDonald amsú tórann sé faoin íireach agus blochaid curthas sé Conall mí seo winterás céit a go le winch Bailí clí Conall mí Bailí clí atá sé Dempsey ar an léthróid. Dólan captain na Fernne. Curtha maithanis go dtí Dan O'Leary. Mas féidir offa sealah a Conall. Tá na himróid spíanta hin sé inné aníireachta a churas deach go dtí an cluiche Leathcheannais seo an dá ar an Ensign Green an bhuion sin ag tuairt ahanrod don chundé don gansaí agus íarlach curtha se hagus in ag cluiche Leathcheannais den scaitheann seo san Uaimh. Céimh a gáil go dtí an cluiche Ceannais ag go bhfumaite ceir a fointe adrathú agus bailí clí agus an cluiche lá agus buas fascail tús agus McDonald Jack Friedgen lár mo bhain sé an léthróid ach an éar seach de teachtas te ar chlé a ríist agus ag críicnú go fáil ag Dólan ins na láhaige agus díthú deanta agasan agus Bran O'Reilly inné tiitimar an léthróid agus corpa churas deachar chun é a winterás. Bé seála bhhain agus de bhhain eile chun mí le coolla amsú. An tigló fé anú agus deanta go fíormhaid is tíonn sin ag Ceol leis íonta spásan mas féidir leis agus cailann si smacht agus díthú íonta curthas deachan sin ag Dan O'Leary agus an gramú agus díthú deanta go O'Leary sin agus ceol ag teachtain tosaí agus cílíonn sé sin go bhfuil dearú leis an cluiche ancar sin ag dearú na himróí spíanta ahan eile get a foiineh curthas deachacu in san cluiche Leathcheannais seo agus iad Scrista, Sínte Hantalúin sin agus aníra curthaiste ag Conall mí agus bailí clí sár cluiche go deo an seo in san cluiche Leathcheannais seo. Ach ag go dearú bailí clí atá ag golarráid go dtí an cluiche Ceannais seo iad san atá críicnú le ceir fointe déag Conall mí le deag buinte inné sár cluiche agus darna ag acha clí. Thóg siad agus ghlac siad sealamh ar an darna leat in san cluiche seo in ainion go raibh cúic na gíthe agus an gí ag Conall mí agus bhí siad abalta sealamh agus gramú a Conall ar an léthróid agus rinn siad sin go fíormhaid in san darna leat ar fad. Iad san na bhés a golarráid go dtí an cluiche Ceannais cé bhés son in éanaach lá? Well, cai siad fannacht le fáile má cé a thugus má idir ciblinch idir Laois agus Kildare atá ar siúl anocht ach a ríist eile aníireacht agus ardháilú fáite ag na himróí an seo faoi fiche be bailí clí Jackar de stopú agus conneomid súlamá orthú in san cluiche Ceannais. Fanna linn le hain na buachfuintí an seo ón Uaimh bailí clí ceir fuintí dhéag an bhí deag buinte bailí clíanis a bheits go dtí an cluiche Ceannais. Bhuinar fad an seo in san Uaimh anocht go dé sé slán. Curthas deach agus tiontú agus an gansaí sin tiny Conall mí an sin íireachta steachan sin go Luke Brana agus críicnithe agus slacmhar ag captain na Fernne agus cosíoch deanta agus an go slacmhar teachtain tosaí a rééis díireacht an is teachtas teach ó Dólan agus curtha tharthan trasdan an sin ó léthróid curthas teachan sin chuiglí ar an léthróid tiontú an is agus an íireach seo teachtas teach agus an puinte go deo fáilte druitim ach go rééis den spásalar na Páirc Cinlach leis an íireach seo teachtas teach agus é curtha thar an trasna na gibhre thach Jack Cinlach an léthróid an dóirí sé fan íireacht ó slás céim agus ar chlé níireach seo thar chlé ó Dólan agus é teachtas teach agus puinte fáilte Luke Ward tiontú balla hamhain balla heile agus nes Ross Craobh ar an cetóg ag Craobh agus curtha is teach agus thar an trasna agus an ag Ross Craobh agus ríis go dtí Smith an is tiontú is teach agus deanta go móin slás céim sin agus Smith leis an íireach seo agus críicnithe agus slacmhar ag Smith an far an chana agus siúd
As féidir leis don leis an léthróid go fáil, don leis an iireach seo, agus don na críicnú leis an iireach sin, curtha thar an trasnán, ag íráin lína lán thosaí, okay, brúte mochan sin, Con Smith leis an léthróid, agus iireach the Teachtas Ho Smith, agus an iireach sin críicnithe, agus thar an trasnán, ag léimniús thar an léthróid, cad sé go bristin inis, chun in mí, Jeis ar chuil, Teachtas ar imol na chuil, cad sé go, blockade the cos. Iireach the Teachtas hanis, agus an iireach seo, curtha is agus thar an trasnán, ag Hughie Corcoran, far under the